بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jari waktu ini longta amin sugpat dasi mga pengajian nito liabayan ha amin maudu wasiyah sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. So ha waktu ini in pengajian nito ambuk dengan mga hadis pagtawagon sin mga ulama Syumul al-mas'uliyah. Syumul al-mas'uliyah. Pananggunganan sin tiap-tiap tisulakan sin manusia. Unin natin sin pananggunganan. Tanggungon niya rin di dunya ini sampai pa adlaw akhirat sebab inyaon kataan mas'uliyah niya. Hati si mas'uliyah, asubuhon siya sin Allah Ta'ala karena inyan amanat kaniya. Amatin maksud niya. Amanat. Al-mas'uliyah, amanah. In mas'uliyah, amin pananggunganan ta, amanat yan sin Allah Ta'ala kato. Amad to. So, long niya in tiap-tiap manusia, aun doon pananggunganan niya, kabuhi niya. Sibu dahing kaaunan nakura sin hula, ama, ina, anak, iban singkatan halom sin pamaybay, inyang katan asubuhon. Sin Allah subhanahu wa ta'ala, bang amanat niya kaya tunayrah. Ampain amanat, kabugat-bugat pakarajaan. Yang matarang beta kato sa milahalang Quran, Inna aradna al-amanata ala samawati wal-ard. Muna-muna, yukbalan sin Allah Ta'ala sin amanat, uno, langit iwan, gumi. Paabay na iyahmilnaha. Di tumayma. Hati mana, nari sila makakaos. Wahamalahal insan. Insapat si manusia magtuy, tiyayma inamanat. Naon pa yan, magtuyo kay manusia, kumawa sin hinang, bukon hinang niya. Ingkata niya ito, hiasubukay mo, adlaw akirat. Hiasubukay mo. Mga kaupeng kaibanan, sin hinang sin kaibanan. Yan. Na inyad to, hinangon mo na dyan para sukuan mo. Landok mabugat. Nampak insyabot sin Allah subhanahu wa ta'ala bukon sadya langit iban gumi wal jibal sampai sin bud amo nay mahukot dahil mahukot piya panjari sin Allah subhanahu wa ta'ala sababing bud uno siya sin gumi uno siya pangka singgumi. Waja'alna al-jibala autada. Inwatad pangka. Amin supaya himi baling gumi. Tumutog. Kay unuin hawain taas niya yan, amuray sabihin, harap pabulian nito. Diinin taas niya. Bang siya tumaas, pila-pila na, long metro pataas, amuray sabihin, pababa niya, pangka.
Yan. Namo yanin. Supaya ri maghibal ingumi. Supaya matutog kita manaw hawabaw ni. Nayari in hadis riwayat an-Nafi' an Abdullah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyatihi wal amiru ra'in wal amiru alladhi 'ala an-nasi ra'in wa huwa mas'ulun anhum wal rajulu ra'in 'ala ahli baitihi wa huwa mas'ulun anhum wal mar'atu ra'iyatun 'ala baiti ba'liha wa waladihi wa hiya mas'ulatun anhum wal 'abdu ra'in 'ala mali sayyidihi wa huwa mas'ulun anhu ala fa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. So tiag na andon hay niha mga tao magdararungan sinhula. Ikaw imen magdararungan dahil ha president sampai magtupaka duhulan sin magkakawa sa halaw man sinhula. Unahin haulihan tuod. Ha? Ano? Kagawad. Bukon ka? Kagawad. Aon pa mababa din nga kagawad? Uno? Security guard. Ya, biasa hindi. Aon pag-assignon di. Bukon ba? Pag-assignon ka mo, unay nga niyo ito. Security guard. Haris. Ha? Asubuhon ka mo. Yan. Subay ito ingkataan, ikatunay niyo. Wal amiru alladhi ala nasi ra'in. In amir, tungod pamano siya, raayat niya katan, amuin halaw man niya ha, pagpuno niya, pangjakahan niya. Siya in ra'in. Kaya nga yung ra'il kanam, mag-iipat, kambing, bihag to siya. In amir, uno siya. Mag-iipat si mano siya halon sin, kaya pamarintahan niya. Yeah. Sabab in nakura, ha? In nakura, ilugsok si mano siya. Motimbiyata sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. In nakura, ilugsok si mano siya, darahakun. Kakunahan si mano siya katan sabay niya tumaurol. Hangkan na mabugat. Sambil in Rasul sallallahu alaihi wasallam nagpa hali kato sindi kita papagnakuraon. Amin kita baran-baranta. La tatlubul imara. Ayaw kamu sumukat magnakura. Sabab in katan sumukat magnakura dinay katunayin amanat. Nabi din na waktu na to ini. Mamayad pa supaya may nang nakura. Kung ba? Mamibuto. Na. In yadto katantan, bangaon tumabang kaniya, sa niya yadto kanti anin, kaya tabang kaniya. Imbuddi lang sinta usog, in bayad niya buddi ra isa. Bangkaw kabuddihan sa, dakaw isa magbuddi. Ya. Namo yun. Na in Rasul sallallahu alaihi wasallam yang langan kato amuyin umapas pag nakura. Sumagawa bangkaw lukuson hibutang kay mo inyaon di kay sab manjari imyandi. Mahita sabab raayat intimita kay mo bang ikaw yung makapagdarungan dumayaw yung mano siya katahan. Ya. Nasa bang ikaw, in sumukat hamano siya, makurul man tumari, na siya madyato waktu na to ini, na, pag nakura di hawla na to ini, di man jari katan. Labi-labi na pag nakura ha, politics. Ha? Sabab hindi, aon to, mahinang kau nakura, di. Mangmuka ayaran ini, dumaugad ya kau. Kaya ka mo.
Hinduan ko. Kaysa niya subay ko putingan. Ha? Karuan niya subay ko mangakal. Subay kato niya subay ko hayanat. Maluay ko may nang nakura. Mano isu ikaw hatao sin dayaw mo sin bukong kau tao marayaw. Uno yan to. Ha? Puting na yan to magtuwi. Tako. Nabangaon siin para haraayat. Isok-sok mo pala ang bulsa mo. Uno yan to, hayana tataw bukon. Hayana. Nauna yung tingan niya. Aningan niya. So, harol na. Huwag ba? Kita kau yan. Na ilugsok in magnanakura subay. Mangkaw mabaya, kimita sing kahalan sin nagnakura tempo na kauna. Basahan niyo in kisah kan Umar ibn al-Khattab. Bangunin hinang niya. Doon di siya magtug. Maglibot sing kabayan. Dunguon. Sababing kamaumuhan, magtiyaon, bang natutog na yung mga anak, mag-story na, sa wayban simba na, uno na ba, yung kahalan tayo ni konsumo, mayroon sa ini makauntay ni. Bukon ba? Uno na ba, inusaha tayo ni, nagkangi inusaha ta. Biya din nakita ini, huwag na minsan po unang. Karungukan si Umar ibn al-Khattab. Bukon siya manungok, manib. Bukon. Sa hangkan siya dumungog bangunin problema sin tao. Mayta, yaon hataasin abakan niya, liuluto niya, hataasin unia. In problema si mano siya katahan. Suwayan to hikauno. Ikatunay niya. Namo yan. So in Amir, subay bihayad to. Bihan. Sumuno ikarualong niya, warrajulu ra'in ala ahli bayti. Inusog, amo na ama, amoy mag-iipat ha mga uno niya. Halawang simbay niya. Ingkulang kabos siya yung katan mag-urol, maglalawang. Ha? Ar-rijalo kawamuna halan nisa. Usog in magdararungan sin pakaradyaan bukon babae. Bihaw nabaliskat na. Ha, matawad na nabaliskat. Ha? Usog na inalam simbay mag-ipat ta anak. Inasaway ato nag-abroad. Bunala taw bukon. Takaw. Mabaliskat. Nasa bento way mahinang sinusog. Tudlo-tudlo si babae bihan kataan pasal siya isaid bin nag-uno. Nagdarasin kabuhianan. Nanabaliskat ning Quran. An-nisa qawamatun 'ala rijal. Bukod na ar-rijalu qawamun 'ala an-nisa. Baliskat. Aun da isab, amin wayroon bihadto, amin aun yung pagtulong tabang nila. Labay ring ha, isun maupakkat. Amin ikarayaw sila. Sa aun magjato, bang maun ha antara nilain, di na pag-amuhan, ibugit na sin babaiin bana niya. Ha? Ako makayan ako kanyo, sabab na bakas ako nagihinang nga sariya. Ako in pagkukomplainan sin tao. Mag-line. Naon pa kayo banan, doon ha office magkalo. Ayan. Nakaminsan day para wala ako rito sa abo. Na naggaumot dito lang sin office. Inhambuk ulin pa buhok, inhambuk ulin pa pantalon, pubuan ni ng buhok. Kita mo yan. Sabab 2 na hinang 2 in asawasin.
usog. Inasawa niya, nag-abroad, para singsin, piyag asawa isang. Tak ka. Kamu yan din ang mga problema, magjat to. Inya to kataan, jawabun niya to sin usog hadlaw akhirat. Amanat yan to rakula. Bihan. Wal mar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladi. Damikyan yung babae, aun iipat niya halawm simbay simbanan. Insya, treasurer, mag-ulin sin, alta, halawm simbay. Ha? Bihad to inuno niya, mihna niya, halawm simbay. Rabbatul bait. Iban sin, rabbatul aulad. Mag-iipat si mga kaanakan. Bihad to katan. Namuad tuin, jakahan niya. Iban sin kahalan simbay. At supaya pag-uwi simbanan niya, namasanang. Namuin bang muwi na yung banaw niya bihan. Umatod siya palawang bihan, kuya kan na yung banaw. Bihan. Naon ito, pag suot simba na magtubihan, atoron mukha na yung ba na magtuwi pagkatod. Yan. Diba bukod marayaw inuno niya. Yatay man pa yung banawihan. Hihinangan kuhan. Schedule. Maliit sa 2 minute, problema na rakula. Yan, kita. Mari, inya tuwirun lang mo daon niya. Inhinang niya hadya ito, mag-ipat sin anak, magparuli sin ununo kakunahan na lam simbay, magpadyato sin ununo na riya simba na palam simbay. Bihan yan. Amad to inhinang niya. At niya magtulong tabang, in ba na yad to maglag sin kabuhianan, in siya isab, magparayaw sin, magpahatol simbay, kakukunahan na lam sin pamaybay. Nabukon sa Jehem ba na long tasawkat na siya magkuhan magto, nakalando isa binuno niya, indakag niya. So, may resab tumabang. Bangawang kakunahan sin asawari kakausan, so may resab siya tumabang. Kanin, Omar ibn al-Khattab, radiyallahu anhu. Amiril mu'minin na Omar. Ang buhok wag to, nagdarakdak sin, tamungon sin asawa. Diyan. Kita si mga kasahabatan, Amiril mu'minin, may takaw magdakdak sin tamungon sin asawa mo. Tuwisan siya ay, ikaw na alam niya. Ando, isa binasawa ko, nagdasin anak ko. Siyang bulan, alam sintiyan niya. Nagdarasin bugat. Pag-ubos gimuha, manin anak ko pa kuha. Hati, umurin, ini hinang, di ko mahinang. Sabi ko no. Hati niya, aon, day sab. Subay ikaw tumabang. Yeah. Aun waktu yan, mangkaw makaasawas hindi maingat magluto, subay mahinduan. Bukong ba? Aun yan dito, maingat. Sabab, pagkukuhan yan, bangsa tayo ni, hawak to pa pagpangasawa, hibayta na sa ando, long niya tuan, pagamiaksod niyo yung anak ko yan, hibayta, na kamusimbon na, di saan, minsan magdakdak sintamungon niya. Di maingat magdakdak. So, da sisiniyan, bang ko, makarakdak na ko sin, bang umasawa yan anak ko. Kati ko na. Makakausad ako. Bihan. Ati niya, iuno, iya ayang-ayang inanak, yararakag, di pagdaakon. Inya tumbok ka sa andakula. Subay mo anaron inanak mo. Hin babae, anaron sinhidang sin babae. Inusog, anaron, sinhinang sinusog. Bihan. Buko namin para kakon. Bihad tuin subay mag-anak. Hambuk ito rin mga masuli yasin, hinaama. Bihan. Naramik yan. Law niya, wal abdu ra'in ala mali saydi. Wa huwa mas'ulun anhu. Damik yan indara akon halawm sin bay.
asubuhod na sin Allah ta'ala hadlaw akhirat. Ay sin nakaunado timpo nila aun mga ipon halawon sin bay nila. Ba't pagbihon din ipon na timpo na kauna? Tapos bang lisuan naman jari mo hilakang. Sa sumakawain Rasul sallallahu alaihi wasallam biyabayta day sabkato. Bang aun doon tao halaw man mo daakon mo amin kakausan nila hinangon. Bang nilari kakausan hinangon subay mo siya tabangan. Na? Amin lang niri ni nang kakausan subay mo ito sila tabangan, magda. Yan. Nalabi-labi na hawak to na to ini, mayroon na pag-ipon. Sa baba ka mataway na, manjari mag-ipon in hambuok, Muslim, hatay mangod na Muslim, hinangon niya ipon. Pagkaya niya mano siya, di manjari. Hambuok dain manjari mag-ipon na mano siya, mo rin Allah subhanahu wa ta'ala. Siya isa niya. Inkitari na. Sabi ito, subay ito sila, unuhon. Aun paron biyabayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, subay mo sila pagkaunon uno yung pagkaunon mo. Subay mo sila patamungon uno yung pagtamungon mo. Bihad to. Ang kanahambok sahaba sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, pag naog sin hadis, si maplag pa kanila katantan, hambok adlaw, doon nagpupon ng mga sahabat serta sin Rasul sallallahu alaihi wasallam aun 2 taon nagpapanaw harap mon kanila. Pagkita niya luparagbus Amir Karwarwa. Masyaallah sulong niya manawarap Marian. Pagkita nila amuin hambok sahaba ya unibansin ipon niya. Sibo imbadyo nila karwa. Takam Pagyanon, aun yan, ipang-ipang. Mag-akad, magtumarili, magbutas. Labi-labi na, bang mga malaas na mga kamo ini, subay na to daon iban. Ha? Bukon ka. Aun waktu, sambil pag napas mo, subay mo na apason. Kung mahulog pababa bihan, ako hindi na makasakat pataas. Diyan. Bang isa makasakat pataas, aun waktu, di na numaog. Subay na hadyaon iban. Yan tanyo rin pagyanong ko. Naaon yan mag-iiban kanila. In Rasul sallallahu alaihi wasallam magsinublihan ng sahabat. Kaya na Anas ibn Malik doon siya halawman sin Rasul. Biya na siya sin family sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bihad to in hantam. Nasain sila magkhidma karena sin agama. Sarta in Rasul sallallahu alaihi wasallam nakalando isabin lasa niya mga tao halawman niya. Di mo isab kaatuhan ng maglasarat. Yan. Tambatan da sin Anas ibn Malik. Lugay kuron halaw man sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, way kabtangan diungog kureng kaniya aming kabtangan makauno. Masakit dungugon. Katahan marayaw. Yan. Naon yan bang amin daraakon mo yan? Galit saan magtumari. Kaya tayo rin galit. Ha? Ulak magtumari. Di. Bukon siya sing kata. Magulak di. Kadtuon gaman panahon. Sapo-sapuhon marayaw. Bangaon kita wala nakaamuhinang. Nga bukon saan bihan. Imaginang. So ini sa marayaw in kabtangan. Bihan. Nayad to karena sin buga sin amanat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Dahon sin tiap-tiap hamuo si manusia. Karena inyaon katahan tanggungon niya dahil di hadon niya sampai paadlaw akhirat. Suway niya hikatunay ing katantan ito. Hambok hadis lamta gimanap pagpakusog sin hadis yaon riwayat Anil Hasan an Ubaidallah ibn Ziyad ada Ma'qil ibn Yasar fi maradihi alladhi mata fi faqala lahu Ma'qil inni muhaddithu
hadithan sami'tuhu min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min 'abdin istar'ahu Allahu ra'yatan wa lam yakhutha binasihatin illa wa lam yajid ra'ihatal jannah. Tak kawin bugat niya. In hima qil sung na siya mahupata sakit niya naka pamisita madtulong tananibaw yung mga suka-suka niya. Biha, yan tani rin suka-suka. Ha? Biya ka niyo yan, mag-classmate, pagtawag yan suka-suka sa. Ha? Laong sinanggalis, contemporary. Dungan-dungan mo katan, nagpangadji. Yan suka-suka mo yan. Ha? Di magkita sin laas, iwan sin kawata. Bang kamu classmate na kamo yang katan. Biya da sin, bulan Ramadan, ing Muslim katan classmate. Tukum ba? Sabab sibuk-sibuk katin ng maginang. Dami kaya ni magjamaa. Classmate kita ni ang katan. Hawak to sin sambahayang ito. Agad-agad kita ni katan. Na, laong niya runhan, susuyan takaw laong niya, baitaan takaw sin, diungog ko rin Rasul sallallahu alaihi wasallam, in agi niya, diungog ko in Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagsabda, wayroon dayng ha mga ipon, piyang hanglaan siya sin Allah subhanahu wa ta'ala, imipat sin siyo na iipaton halawmad niya, ang pasyari mag-ino-ino magpatumtum, di siya misan pahamuton sin Allah ta'ala sin sulha. O dyan, di sab ko mag-ino-ino. Pasaran mo na, jahi minang sin, uno. Ha? Tuwing ka mo mag-classmate. Bangaon ka na naman mo pabaran mo at tawakyahatihan mo hikarayaw kay mo, subay mo panglapay pakaibanan. Yan. Lawi-lawi na sambahayang. Kan nakakitaan niyo ako, magurul ako. Pasal malasa ako kanino. Magbati. Bihan. Sabab classmate kita niyo bang magsambahayang nakataan. Bukod. Nasubay bati unin natuto. Sampay biyata pa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam kato. Dihilan niya kabansa kanin magtiyaon sa rayaw-rayaw usog bang siya makabati sindum bation nin asawa niya. Bang di makabati unuan pasabulakan sin tubig gabayho. Sa rayaw-rayaw usog. In sa rayaw-rayaw baba ibang siya makabati sindum bation nin banan niya. Bang di makabati kaang tubig sa bulakan nin bayho. Taka mo. Na nakaniyat sa niya ko. Mamaya ko amin ipag-spray yaw. Yan, urulo ni namin magtugdonan, sprayhan ng bayo katanta. Ha? Tumtuman niyo, lasayad to kanyo. Memang kamu magama, kana suntukon niyo sa wako. Ha? Marian. Ikarayaw ito. Hangkan na subay marayaw yung pagbahagi na to sin wakto na to. Ayaw na kita niyo ma'am, jaga to udlando. Labi-labi na, yung pagpangadji niyo, gipit ka mo wakto. Ha? Yung magpangadji aon wakto, bangkaw, laol-laolan, di yan sumod. Yung pangadji, alam. Nabang mo yad to kuanon, lukuson, kumangi impikilan mo. Batin hunit sin pagpangadji sin tempo na mo, baytanta ka mo, tiap-tiap dumatong in exam, nagtataka din ambulance asal. Nagtataka din ambulance asal. Mahita, sa bang umalok na pa case paper, basta niya hadyawihan, pag nanam niya rin niya kaansiran, mag-uyom na roon isa-isa. Narang pagkita sin proctor, amin magjajaga sin
Kuan yan? Exam, nakaon na magtuirahon na hiluan na pa ambulance, hipara magtuy-tuy pa. Ano? Mental hospital. Tiap-tiap exam. Hatim po na mo yan. Aun hadya. Mara. Kanin dayaw niya, subitod ka makatug ha amin waktu sing kay Lola. Ang itanyo rin kay Lola, ay niyo lupa sa tugtod ka mo. Yan. Supaya kamu magipit sin waktu niyo. Mahunit mag-memorize. Yung kamamuhan dito pagkugdanan, mga Arab. Sa labing Arab, matumtubtod sila. Pinay ng problema, memorize ng kitab, mga tunga bulan yon, memorize na yung hambok kitab. Dahil hamukad di ma, sambil madtupa, paharas niya. Memorize na. Sa yung problema, bang dumatong in exam, maglawag na siya bang unuin answer. Pagtumtum siya rin nga panagnaan page, sambil paruhulan, na mo natin humantak ng pikilan niya. Kana subay hatihon mo. Diyan. Kaaniyo. Nainyan damit yan, mas uli saan sing kita. Ayaw na tuod gipiton in pikilan panganalta. Kan naman kita magpangadji, ang kanaon kay banan pagkugdanan, sumud mangadji, nagdara asal sin pangadji ni halon sin unia. Suway mo hibugitin yan, bangko mangadji. Kataan sin diara mo, kumawa kau sin yaon pa. So, may ta. Waktu yung tao makapangadji pila-pila yaon, magdaawa na maingat. Di. Kan na yung pagpangadji, biyasin, force na mo biha. Panghindo si mga ruwatul hadis. Long niya, Kudal ilma mimman huwa abadu mink. Liannahu akrabu ila sawab mimman huwa akrabu ilaik. Kawa kau sin ilmu daing hamalayo daing kay mo sabab inyad tumasuok pabunnal daing si masuok mon kay mo. Uning pagyanon dito. Imalayo daing kato isiyo Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ingkuro magindo kay mo. Masuok kay mo. Sa aun wakturi pa yan hikarhil kay mimatan niya. Maana niya, bang hikahindo kay mo, suwera ka mag-research. Suway mo ra ingaton tuod, urulon. Kanaon sanad sin hadis. Sampay sumakat, dumagpak para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dihan. Kan na bangaon pangadji, pag-urulon nila bihan, yan na simbihaon, maluhay na. Pasal si mataod na yung kitab. Ubos basaw ni dadis lang ni rawaho Muslim. Naway na problema niya. Ubos mga di, madto na kapakitabi Muslim, ba't yan to biyayta dito? At rawahul Bukhari, madto kapakitabi Bukhari. Rawahu Abu Dawud, madto kapakitabi Abu Dawud. Bihan. Now, bihad to ini hikaluhay mag-urul kato. Dinyad to. Na aon day nga mga kuan di kay ngatan ni mga yadto, aon day sa pagkikitaan siya. Long niya mga atrap sin hadis, nawe sin mga yaon. Kabyon. Yaon donin panagnaan basahon mo bihan. Na maurul mo. Ubos yaon day sa biyabay ta banghaw no kabaakan. Riyan, na mahunit, mabugat. Magtumtum ko singaan sintaw katan. Sa sumagawa, bang bukon pasal nila, di ma-preserve in kasabunnalan dahil nga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sila ini nang sabab. Diyan kan Imam Bukhari, pasal sintuyo niya maglag, sin hadis, aun hambuok hadis, diungog niya, iurol niya. Ingkatan sing kiyabayta,
Anpulan, ni-roll niya. Sampay tiulak niya pahambok lokal, miabot 2 bulan in Lukay. Nag-urol sa dyan sinambok tao. Sahab mabaya siya imingat to sino no. Kasabunnalan, amin sumuok man to pa Rasul sallallahu alaihi wasallam in bayta. Pagkadto niya palukal yaw, nung nihaw nin tao amin nga nanini, yari kuno dihaw la ini. Law niya to alam uma. Kadto ah. Meto na siya palom sinuma. Pagkita niya, nag-uulin sin, hukot, luwid, dihan, sipak silima niya. Nag-uulin sin, sagbot, harapit patuon niya. Hiruhal madto pahimar. At imaksud niya, hangkan niya hiruhal, na sumukin himar ka niya, supaya kahukutan niya. Wala na siya kimasin hadis, nagbalik. Ilang niya kapangandulan nito yun. Akkalan niya palong ni sinway akkal. Nabiya din nin taga-akkal. Misa ninway na akkal-akkalan pa. Wala kimasin hadis. Yaning kaayad niya sin kitab niya. Jami'us Sahih. Kana pagkadto niya pa Iraq, siulayan sa isin tao rito, hanggatos ulama ay maluk. Ang papya pagbaliskat-baliskat. Yaw mamayta sin hadis, in nagriwayat duka yung sabay tabihan. Piya pagbatok niya katana, waktu rayad to. Laong niya in riwayat beta mo to amin sanad ini. Ini. Piya pagbatok niya katana. Matumtum, pasal sino no, aktual sila nagpangadji. Piyagbak nila yung tao katan, piyagkawaan sin hadis. Nakatumtuman mo hadya, kakilahan mo in Luparagbos. Kung biya simbihaon, magkita mamasabi. Ang nagtumtumad ko sing nga, hindi mo na minsan kayo ng tanin tao. Mangisyo. Amuan yung bugat sing kato. Yan. Nasubay hadya kita daran naguno, nag-aalop kitab. Ang buok papamiat kamo, si mga naghindo kamo. Ayaw kamo magdihil pangadyan, mang kamo bukon nag-aalop kitab. Mahita. Bayang lupahon kita. Magkalupa kita. Misan niyo rahapal subay niyo unuhon. Iaalop. Bang kamo maghindo. Ang kan nakita niyo ha Masjid Al-Haramain. Masjid Makkah, Iwan Madina. Maghutba katan. Di alawon sin parintasin Saudi. Maghutba doon ha dua masjid yan. Magbukon nag-aalop sinuno nila. Bukon sa dyan nag-aalop. Isadmit nila pa in, hutba nila bihan pa aprubahan ha, lujna. Bang manjari na hibisaran nila tawari. Supaya kita rin makaputing. Aun waktu yung tao, na pasal sinluman niya, nisan dabukon amo, na tuyuan niya parapitan ni namin hinang niya. Supaya rin siya iyan di maingat. Aman. Na inyan masuliya, tumtuman niyo, amanat yan dakula. Inilmo magmumpaat, amuin, magkalagihan siya, mapakay sin. Muna ikaw, iban siluka indeng kayo. Wallahu alam bisawab, dito na, dito mabtubin pangadyan na to. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.